Tapi kalau bulu Tadi katanya bulu kagak dipandang. Bulu apa? Kalau yang bulu ini harus kita pandang. Eh, gua mau ngomong apa itu? Bulu, bulu. Bulu, bulu. Bulu. Yang berbulu atau tidak berbulu itu kita harus pandang. Eh, bagaimana? Ngomong. Dari tadi ngomongnya bulu terus. Ini sih. Jadi semuanya ini, coba Epi, come here. Mari, panggil. Lumayan kan kalau dikelar nih. Ya nggak? Ongkosnya udah. Mampus lo. Yang sopan dong. Sopan, sopan. Itu dia paling sopan gua segitu tuh. Tahu nggak? Kaget ya, kaget ya. Enggak, kaget sih, Bang. Bagus seperti begini gua tendang. Tapi kalau gua kemplang pala lu ini. Pecah empat pala lu. Aja gua malu lu. Kok Bang Mali ngotot sama saya sih? Udah wajar dong. Daripada gua dimaki-maki setiap hari pala orang, mendingan lu gua maki-maki. Jadi urusan apa sih? Bang? Gitu, Bang. Ini urusan apa nih? Gua jadi galakan lu masa? Eh, gua mau nanya nih. Gua mau nanya. Emak lu ada? Ada. Sekolah nggak lu masih kecil? Sekolah, Bang Mali. Ya pelan aja kan gua kagak guru. Cara ngasih taunya yang sopan dong. Ngehina tuh namanya. Gini-gini juga sekolah. Sekolah. Ya, ilah, pakai ngagul. Lu macem-macem lu. Nasib lain boleh berita kalau gua sih nggak ada sejarahnya tuh sama lu. Baca tuh kayak cipet tuh. Aja gua. Eh, kalau emang lu pendidik, emak lu sekolah, lu juga termasuk anak pendidikan, ngerti dong peraturan yang sering dikasih instruksi sama Pak Lurah, sama Pak RT. Instruksi apa nih? Setiap tetamu yang datang kemari itu saudara, tetangga, tetamu siapa saja, lebih dari dua kali, dua. Nih, Dulu dua kali. Dua kali 24 jam harus lapor. Kenapa nggak lapor? 1 kali 24 jam. Ya udah, nggak usah diterusin. Kenapa lu nggak laporan? Malu bilangin, malu bilangin. Ini kenapa kayak gua bertindak nih, waduh. Gua kesian, malu gua masih hargain. Manggil, Mak. Panggil. Hilang tak adik. Usah. Kenapa lo? Kenapa nangis di rumah orang? Dari kan jauh-jauh. Anak gua ajarin tuh. Kenapa anak gue? Kenapa? Orang dia di sini kok lagi ngebetulin ini. Eh, lu naruh itu nggak bisa di sini, lu sengaja di balik dari gua. Kelupaan, Bang, maaf, Bang. Kelupaan. Udah bengkak begini, belum maaf. Ada apa sih? Datang-datang ribut di rumah orang. Nggak tahu diri amat sih. Ini emang gua nongkrong. Nggak tahu sopan. Eh, Bu Eti. Ribut di sini. Bu Eti tahu kan? Apa itu? Peraturan yang ditulisin dari Pak Lurah. Peraturan apa? Gara-gara lu nih, Bu Eti. Peraturan apa? Peraturan apa? Setiap ada tetamu, lebih dari 1 kali 24 jam harus lapor. Kenapa, Bu? Bu nggak lapor? Apaan? Tamu apa? Mat, Oh, mat. tamu baru 2 hari aja gak lapar. Emangnya mesti lapar? Hah? 24 jam. Ini kan belum ada 24 jam. Bisa aja. Mentang-mentang tadi hansip mau berkuasa di sini. Baru kamu datang aja terus udah mesti lapor. Dan lepas, bego. Pok, Mpok jangan marah sama saya. Ini perintah Pak Lurah, ya kan? Saya kalau bukan perintah Pak Lurah, buat apa saya kemari? Ah, lu yang ngada-ngada memang mau bikin setru aja di sini, tahu nggak lo? Sok Melayu tinggi bicara, Bu. Bicara yang sadar dong. Saya ini berdasarkan peraturan. Coba. Peraturan. Ya kan tamu saya baru 2 hari di sini. Loh. Masa bisa lapor? Kecuali kalau sebulan. Boleh tuh lapor. Ini baru sebulan. Saya ini makanya lapor. Ini ambil. Ini ambil. Nggak usah yang muluk-muluk, ngomongnya yang Jadinya yang biasa aja. Jadi kepada diriku tamasya negeri Cina, tetapi engkau ada tikus berbulu daripada makan roti, tapi hanya dalam mimpi. Lebih baik kita makan mie puding. Nggak usah yang muluk-muluk, ngomongnya yang nyata aja. Nggak usah yang muluk-muluk, jadinya yang biasa aja. Panas kupingku mendengar abang jadi jadi ngutang karena abang cuap-cuapan. Asik, asik, ngomongnya yang ade-ade. Nggak usah suka sok-sokan, yang penting buktinya aja. Udah habis, udah habis. Udah habis. Habis. Endah, bungkus buntanya kaki semua pergi deh. Iya. Udah nggak boleh di sini. Jangan di sini. Gimana, Cing? Pergi deh pulang, pulang, pulang. Dengar dulu nih, Bu Eti. Udah punten Ya orang kan peraturan yang 2 kali 24 jam tuh orang-orang kecil. Yang kayak si Enda sih, emang siapa yang nggak kenal dia? Dia mah boleh, itu nggak? Jadi, Ya peraturan yang 24 jam dia nggak berlaku. Masa disuruh pergi? Ya pergi aja. Nggak boleh, nggak boleh di sini. Ini. Iya. Ini. Nggak bisa. Oh, harus pergi. Nggak bisa pergi. Wah. Terus? Udah, diam-diam aja udah. Jadi Udah, kita Pak. kemana nih? Kalau udah bawa pebunteran lo. Kalau emang Bu Ati udah kagak mau, Bu bawa bunteran. Tidur rumah gua. Nah. Kalau peraturan sini Hansip yang tidak mengizinkan adalah dia tinggal di sini, tidak lapor. Udah aja di rumah gua aja dah. Ari, rumah ini boleh, rumah ini rumah Hansip mah jangan. Kalau diajak jangan mau. Lo apa? Hansip. Iya. Kagak punya gelas. Orang itu kalau peraturan yang 2 kali 24 jam, lihat-lihat orang itu buat orang kecil cecere-cecere. Benar. Yang kira-kira bakal jadi maling. Kalau dia masa aja bakal jadi maling, dia kan nggak mungkin jadi maling. Oh, jadi boleh? Boleh. Kita memang benar harus memandang bulu. Tapi kalau bulu Tadi katanya bulu kagak dipandang. Kalau yang bulu ini harus kita pandang. Gua mau ngomong apa itu? Bulu, bulu. Bulu. Yang berbulu atau tidak berbulu itu kita harus pandang. Bagaimana? Dari tadi ngomong bulu terus. Ini sih. Jadi semuanya ini, coba Epi, come here. Mari, panggil. Jadi maksud begini, apa yang menjadi Apa tadi, Bang? Lah ini lagi orang dipanggil yang muda, nenek-nenek yang datang. Datang ya. Lu katanya gua. Mama dipanggil. Mama lagi dipanggil. Soal peraturan gua nggak jadi masalah. Ini kaki gua obatin bagaimana? Ya pokoknya begini, terserah Pak RT kalau emang, tapi berdasarkan peraturan Ya. kita jangan begitu caranya, jangan Gimana, mandang Pak RT? dulu. Kalau emang salah, katakanlah salah. Ah. Iya kan? Salah menurut salah memang salah. Tapi Tapi saya Agak mandang bulu ya. Saya sebagaimana aparat desa atau RT, ya enggak, kalau mengenai persoalan ini untuk sementara saya bertanggung jawab. Oh, buat sementara. Jadi boleh? Buat dia doang. Tapi sebabnya, sebabnya? Ya, soalnya belum ada. RT, tapi ada mengucapkan terima kasih sama Pak RT. Tapi besok malam datang ke rumah RT laporan, nanti diatur sama Pak RT. Masa diatur sama Pak RT, diapain orang? Sama saya, RT. Menyusul. Hah? Sama saya laporan ke rumah Pak RT. Enggak, dia sendiri datang nanti ke rumah. Datangnya siang. Nanti di rumah saya nanti. Siang malam. Siang. Ntar sore ke jam 8. 8 malam? Iya, nanti saya periksa di sana bagaimana. Kok diperiksa, periksa apa yang diperiksa? Baiklah. Pokoknya mah kalau begitu Pak RT kita jangan curiga dah, soalnya dia ini Ya. senang saya joget-joget senang tuh. Padahal kan kampung kita sepi, sepi datang jadi enak pada bisa berjoget. Yang budak bisa dengar. Bukannya usir aja. Saya biar Jangan lu ngambek lagi nenek-nenek lagi jangan lu. punya sifat curiga, datang malam juga ke rumah saya orang baik-baik. Jadi baik-baik. Ya, Orang baik-baik yang sakit mah ini parah nih. paling nggak sekedar iseng-iseng ya. Bisa ngapain? Meriksa. Oh, meriksa. Ada lagi dong. Ajak masuk dulu ya. Iya. Mari Kamer. Iya, mari. Ren. Iya kalau diizin mah jangan datang-datang ngomelin. Apaan? Wah ya. Minta duit tadi. Duit dari mana? Udah balik lagi kok. Mari, kita maaf ya. Kira duit baru denger. Ngapa pencot? Makasih ya. Kasih. Gua ngancam tuh. Ah, udah kan. Iya, RT nggak bisa ngomong apa-apa lagi. Apa saya masyarakat sebodoh teuing lah. Mukanya. Kalau umpama saya yang salah kata maafin saya ya, Pok. Enggak ada maaf sama lu. Tak ada maaf bagi saya. Apaan datang gua di muka kata lu remes katanya gua, mulut gua. Oh, betul-betul nenek sungguh kejam. Gimana sih? Udah, dia tenang deh di sini udah boleh. Iya, Neng. Ayo deh. Jadi Anda boleh tinggal di sini? Boleh. Sampai berapa bulan atau berapa tahun? Ya semau lu aja kalau mau di sini sih ya begitu deh kehidupan kita emang susah ya, Mak. ya. Iya, emang tempat mau makan, tempat mau kagak. Gitu. Kucing sama nenek yang ngatur deh semuanya. Iya. Iya, Neng. Ayo dong.